wethu uvalo aluzukwenzela nto. Uyabona laa nto yokuba nephupha but uphinde ube nalaa mntu endlebeni yakho ukuxelela into nokokuba how are you going to do this? Wethu ndizothi nanamhlanje ekuseni uvalo aluzukwenzela nto, and uvalo luyathanda ukuba ngumkhohlisi lukuxelela into nokokuba you cannot do this. Wethu thina sine-authority yamazulu. Xa kungena thina ezindaweni nezinto ebezikade zingenzeki ziyenzeka, naba bebekade bethetha ngathi kodwa xa kungena thina endaweni bayathula. uDaniel emqolombeni wengonyama azizange zimdli ngonyama, kodwa uThixo wazifica imilomo. Aba bantu bakuxelelayo namhlanje that ubungubani, that unoyenza wena into ethile, uThixo usezabavinca imilomo bangakwazi uthetha. Imisebenzi yakho iseza kubavinca imilomo. Nanamhlanje ekuseni ndizothi ungacinga into nokokuba fanuba akuqaleki okanye uzixelele into nokokuba akuqaleki. Ndizothi nanamhlanje ekuseni ngale mini yangecawe noba uqale ntoni, qala do something. I don't care noba uthi awuyazi into nokokuba uzoqala ngaphi. Qala kule ndawo ume kuyo kungaqalekiyo kuyo, uqale khona apho because bulapho ubungqina bakho bulele khona. Namhlanje ekuseni ndizothi qala. Kuyawude kube nini unoluvalo lukwenzela ntoni, lukukhulisa entwenini? Qala. May it be the business that you are planning to do. Go back to your drawing board, uqale kwakhona. Uba ngaba akuqaleki, qala. Kungaqaleki kunjalo ngoba uThixo usecebeni ngawe, but unida wena into nokokuba uthi take a step of faith forward, ubheke phambili uqale. Amadoda awayelele ngaphandle kwelizwe kusithiwa alinde ufa, aneqheka athi noba sihle lapha sizawufa, noba singahamba sihleli sizawufa, kodwa masingahlali side sifele kule ndawo. Let us do something. Kanti uThixo walinde kula mazwi athi let us do something. Ndizothi nanamhlanje ekuseni do something ngempilo yakho. I understand intoba ukhe wazama woyisakala. Ndizothi qala kwakhona. uPetros ekutshoneni kwakhe emanzini ndiyaqonda into nokokuba wayenento ethi uba ngaba uThixo angaphinda andinike elinye ithuba loba ndiqale kwakhona ndihambe, ndisengahamba phezu kwamanzi. And ndithanda into eyodwa ngoPetros. uPetros yayingowokuqala kwigeneration yakokwabo ukuhamba phezu kwamanzi. Nanamhlanje ekuseni iseza kuba nguwe ozawuqala izinto ezintsha kokwenu. Iseza kuba nguwe ozawuqala izinto ezazingekho kokwenu. Izinto ezazinqabile zizawuxhaphaka ngawe. Nanamhlanje ekuseni I am here to challenge you. Ndizothi qala kule ndawo kungaqaleki kuyo, ngoba impumelelo yakho ilele kuqaleni kwakho. Qala mntana sekhaya, qala mntana sekhaya. Noba uqale ngaphi, noba uqale njani, kodwa athi umama ubaba lombuku qala kule ndawo kuyo, ngoba kuyaqaleleka. Noba ubukhe woyisakala kodwa kuyaqaleleka. Ekuqalelekeni awuqaleli from scratch but uqalela from experience, because you know your weaknesses kule nto uyenzayo, you know your strengths, uyayazi potential yakho. Into nokokubileli kweliphicala nanamhlanje ekuseni ngoKristu Nkosi yethu ohlala elawula emnye umoya engcwele kunye nathi, ndizothi qala mntana sekhaya.